Inuussutissarsiutigalugu aalisartunngorusuttut arlallit akuersissummik pisinnaanngitsut arlaleriarlutillu itigartarsimagaluartut sunngiffimmi aalisartut tunisisinnaalernissaannik Naalakkersuisut akuersinerat Aalisartut Kattuffiisa sakkortuumik assuarlerpaat. Paatsuunganarpoq tunngavissaaleqinarlunilu taamatut iliortoqarnera. Qulequtarisatsinnut atatillugu aalisarnermut naalakkersuisoq pulaartorissavarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli nutaarsiassaq nutaarluinnaq aallarniutigeriartigu. KANUKOKA-p allaffeqarfia Maniitsumut nuunneqartussanngorpoq. Tamanna nalunaaquttap akunnialui qaangiuttut Kommunit Kattuffiata siulersuisuini aalajangiunneqarpoq. Kattuffiup siulittaasua Palle Jeremiassen Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Palle, sooruna KANUKOKA-p allaffeqarfia Maniitsumut nuunneqassasoq? Tassa ullumi siulersuisut nalunaaqutaq pingasut missaanni aalajangiuppaat Maniitsumut KANUKOKA-p allaffeqarfia nuunneqassasoq. Taannalu suliaavoq ataatsimeersuarnerup kingorna massakkullu tassa naammassineqarluni. Palle Jeremiassen, uterfigeqqissavatsigit. Tassa KANUKOKA-p allaffeqarfiata nuunneqannginnera sioqqullugu allaffeqarfiup qanoq inissinnissaa nalorninarsimagaluarpoq. Aallaqqaataaniit susoqarsimanera takulaariartigu. KANUKOKA-miit aninissaq taasinikkut siornaak aalajangerneqarpoq. Kommunalbestyrelsimilu illuatungiliuttut akerliunertik takutinniarlugu ikerinnaq ingerlapput. Suisi. Okay. Taava imaqarniliam allassinnaanngilara qanoq taasinersusi. Sermersuup 2016-ip aallartinnerani ilaasortaajunnaarnissaa aalajangerneqarpoq. Aniniarnermut kommunit akornanni 2015-imut naligiissaariallarnermi sermersuup pilliutissai aaqqiagiinngissutaapput. KANUKOKA-llu tamatumunnga atatillugu sullissinera naammagineqanngilluinnarpoq. Tassani ataatsimilluunniit allaffissornikkut imaluunniit politikkikkut tapersersorneqarnata. Sermersuullu ilaasortaaginnarnissaa anguniarlugu KANUKOKA-p siulittaasua siorna oktoberimi sukataaqqikkaluarpoq. Annaasassallu tulleriiaarlugit uani allaaseraat. Immaqa iluatsingeqqusaarnermut taaneqarsinnaanngilaq, sermersuumut saaffiginnippugut eqqarsaqqeqqullugit. Ukiumulli ilaasortaanermut 4,2 million koruunit atorneqartartut sermersuup allanut atorusunneruvaat. Sulimi kommunit akornanni naligiissaariallarnermi pisut puigunngilaat. Pakatsinarsimavoq aamma soorunami ilaasortaaffigisinnaanngilarput peqatigiiffik uagutsinnut illersuginngippat. Ukiortaamiillu KANUKOKA-miit kommuni ilaasortaajunnaarpoq. Kommunillu sinneruttut tassalu Qeqqata, Kujalliup aamma Qaasuitsup Kommunia siorna decembarimi aalajangerput KANUKOKA Nuummiit nuunneqassasoq. Tassa politikkikkut aalajangerneqarpoq kattuffik ilaasortaaffimminut nuunneqassasoq. KANUKOKA-p allaffeqarfia aggulunneqassasoq suleqatigiissitap 2015-ip naalernerani innersuussutigigaluarpaat. Kattuffilli Ilulissani immikkut ittumik januaarimi ataatsimeersuarmat qitiusumik allaffeqarfiup aggulunneqarnani illoqarfimmut ataatsimut nuunneqassasoq aalajangerneqarpoq. Taamanilu Qeqqata Kommuniani borgmesteri ima oqarpoq. Assigiinngitsorpassuarnik isumaqartarpugut tamatta, kisianni inernera qujanartumik massakkut tamatta isumaqatigiissutigaarput. Aappi Palle Jeremiassen, suna tunngavilersuutigalugu qitiusumik allaffeqarfik Maniitsumiitinneqarniarpa? Januaarimi ataatsimeereernerup kingorna taamanikkut sulingasuartussanik pilersitsinikuuvugut, taakkualu sulingasuartussat piumasaqaatinik assigiinngitsunik naammassineqartussanik KANUKOKA-p allaffeqarfiata inissisimaffissaani naammassineqartussanik suliaqarnikuupput, taakkualu naammassineqartussat assigiinngitsut piumasaqaatit, kommunit tamarmiullutik neqeroornerminni aallaavigisimavaat, taavalu taanna tunngavigalugu tassa ullumi siulersuisut tamarmiullutik aalajangerput Maniitsumut nuunneqassasoq. Siornatigut tassa KANUKOKA aggulunneqarniarnikuugaluarpoq. Sooruna maannakkut tamarmiutillugu Maniitsumut nuunniarneqartoq? Tassa taamani ataatsimeersuarnermi kingullermi aalajangerneqarnikuuvoq KANUKOKA ataatsimoorluni nuutsinneqassasoq. Taannalu aalajangiussaq tunngavigalugu taamanikkulli sulineq ingerlanikuuvoq. Tassa KANUKOKA-mut Maniitsoq sumik iluaquteqarpa? Immaqa oqarutta nunarput tamakkerlugu KANUKOKA sullippaa, aamma KANUKOKA sumiissinnaavorluunniit, uanili Maniitsup toqqarneqarneranut peqqutaavoq taakkua piumasaqaatit attaannguat taasakka tikikkuminartuuvoq, allaffitsigut inissaqarluarpoq, sulisunut inissaqartitsinermut aamma periarfissaqarpoq, aammalu internettikkut allatigullu attaveqarnikkut ajunngitsumik inissisimavoq, angallannikkullu aamma ullut tamaasa timmisartoqarnermigut taamatut aammalu aasakkut angallatitigut ingerlaarfigineqarnermigut eqaatsuulluni, taamaattumik aamma taanna tunngavilersuutinnut ilaasimavoq. Taakkuinnaanngikkaluarpoq kisianni taakkua piumasaqaatinnut ilaammat taakku erseqqissarpakka. Palle Jeremiassen, taavami KANUKOKA qaqugu nuunneqassava? Aalajangiunneqarnikuuvoq uani ukiup ingerlanerani nuussinissaq, kisianni ullumi siulersuisut ataatsimiinneranni taassumalu ikisinneqarsinnaanera aamma eqqartorneqarpoq, taanna suli ullulerlugu taasinnaanngilara. Sulisummi Nuummiit Maniitsumut nuunnissaminnut piareersimappat? Tassa aallaqqaataaniillu uuma suliap aallartimmat oqaasiginikuuara sulisunut tunngasunut oqaaseqartarniarnanga, sulisunut tunngasut mianernartuupput, inunnut ataasiakkaanut tunngasuummat, taamaattumik taanna akissutissaqartinngilara ugguunakkut. Tassa sulisunik piareersimasoqanngilaq? Taama oqanngilanga, oqarpunga sulisunut tunngasut mianernartuummata, taakkua eqqartorusunngilakka. Palle Jeremiassen, KANUKOKA-mi siulittaasoq, qujanaq Skype-ikkut attaveqarfigisinnaagatsigut. Ilissilu, qujanaq. Ilinniartitsisut apriilip aallaqqaataani nutaamik siulittaasortaartussanngorput. IMAK-immi sinniisoqarfia ippassaq siulittaasussamik qinersimmata Karl Frederik Danielsenip maanna siulittaasumut sisutoorfimut ukiorpassuarni IMAK-imi siulittaasuusimasumut kingoraartissatut qinigaavoq. Karl Frederik Danielsen Nanortalimmi Atuarfimmi pisortatut atorfeqarpoq. Siusinnerusukkullu ilinniartitsisutut aammalu pisortatut nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni atorfeqartarsimalluni. Karl Frederik Danielsenip IMAK-imi siulittaasuunissaa apriilip aallaqqaataaniit decembarip naaneranut 2017-imut sivisussusilerneqarpoq. Nunatsinni qinngornernik ulorianartulinnik, tassa uranitalinnik, aatsitassarsiortoqarnissaa pillugu, nuna tamakkerlugu inuiaqatigiinnik taasititsisoqassappat, taasisitsineq 2 millionit koruunit missaannik naleqassaaq. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Inatsisartuni ilaasortap Steen Lyngep apeqquteqaataanut taama akissuteqarpoq. Taasisitsisoqassagaluarpat qanoq akeqarnissaanut 2008-mi inuiaqatigiit namminersulivinnissamut taasisinneqarnerinut aningaasartuutit missingersuutitut atorneqarput. Suliffiit 600 Nuummiit illoqarfinnut allanut nuunneqarnissaannik borgmesterit pingasut siunnersuutaat Naalakkersuisut itigartippaat. Aviisimi Sermitsiami ullumi saqqummersumi Naalakkersuisunut ilaasortat pingasut allaaserisaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinni nunarsuup sinnerani periutsit naapertorlugit ineriartortitsisoqartoq, tamannalu politikerinit unitsinneqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisunut siulittaasoq Kim Kielsen, siulittaasup tullia siulleq Randi Vestergaard Evaldsen, aamma siulittaasup tulliata aappaa Knud Kristiansen tunngavilersuutiminni ilaatigut allapput. Taakkua innersuussutigaat innuttaasut ilinniagarissaarnerulersimasut ilinniagarissaarnerunerullu kinguneranik nuttarnerit pinerulersut, nuttarnerulernikkullu najugaqarfiit annerit ornigarneqarnerulersut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen suliffinnik nussuinissamik siunnersuut pillugu oqaaseqartinniarlugu ullut kingulliit maannga qaaqqusarsimagaluarparput, napparsimagamili takkussinnaanngilaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Sunngiffimmi aalisartunut saarullinnik 1000 tonsinik kiisalu qaleralinnik 300 tonsinik Naalakkersuisut pisassiinerat inuussutissarsiutigalugu aalisartunut qaleralinniarsinnaatitaanngitsunulli paasiuminaatsinneqaqaaq sakkortuumillu narrujuumisitsilluni. Februar 15-ianni Naalakkersuisut nalunaarutigaat sunngiffimmi aalisartut saarullinnik qaleralinnillu tunisisinnaanngortut. Tamannalu inuussutissarsiutigalugu aalisartunit paatsuungalersitsivoq. Paasiuminaatsorujussuuvoq, paatsuunganarpoq tunngavissaaleqinarlunilu taamatut iliortoqarnera. Sunngiffimmi aalisartut pisassinneqarnerat sumik tunngaveqarnersoq KNAPK-miit aamma ilisimaneqanngilaq. Paasissutissaatigut ima annikitsigaat allaat oqaaseqarfiginissaa mianerilaarlutigu suli. Sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu peqatigiiffianit, tassa SQAPK-mit, paasiuminaatsinneqartut ilagaat qaleralinniarsinnaatitaanermut akuersissutillit piffissami matumani ikilisarneqarmata. Taavalu taassuma saniatigut akuersissutitaarniarlutik qinnuteqartaraluartorpassuit itikkaaginnavissut. Saneqqutiinnarlugu taamatut piumasunut, taamatut taaginnaraanni piumasunut pisassiinerat taama annertutigisumik naalakkersuinikkut imminnut assortuuttumik ingerlatsinertut paasivarput. Sunngiffimmilu aalisartunut pisassiineq KNAPK-miit mamarineqavinngilaq. Taamatut eqqugaanikuulluni mamaattupilorujussuussaaq saniatigooralugu allagartallit imaaliallaannaq periarfissinneqarmata aningaasarsiulaarnissaminnik aamma aalisakkanik uggilluatungaani aalisarnermik inuussutissarsiuteqavissuusimagaluartut peqqussutinik sukaterisoqarneratigut immikkut akuersissutinik noqqaassuteqaraluartut itigartinneqaqattaartuartut. Qalerallit 100 tonsit umiatsiaararsortunut matumani ilaqutariinnut minnerpaamik pingasunut ukioq kaajallallugu inuuniutigineqarsinnaapput. Taamaattumillu ataavarnerusumik aaqqiisoqarnissaa piumasarineqarpoq. Ataavartumik iluaqutissamik pilersitsissagaanni pitsaanerpaajuvoq aalisartut akuersissummik noqqaasut akuersissummik tunineqarnissaat, tassa taakkuupput ukiorpassuarni pilersuisussat. Uani saniatigooralugu aalisartartunut sanilliullugu pitsaanerujussuarmik kinguneqartitsisinnaasut. Ja, aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. Qujanaq. Sooruna sunngiffimminni aalisartut tunisisinnaalersut? Tassa 2016 ukiortaaq aallartimmat Naalakkersuisut nunatsinni aalisartartunik pisassiinerminni ilanngullugu taakku aalajangiiffiginikuuaat. Tassa ukiortaamili pisassiinermut atatillugu tassa saarullinnut tapertaralugu aalisartartut 1000 tonsinik pisassinneqarput. Tassanikkut siunertarineqarluni piffiit ilaanni ukiut qaammataasa ilaanni aalisakkeriviit naammaginartumik pilersorneqarnerat killeqalertarpoq. Taamaalilluni sulisartut angerlartinneqarneranni taanna kinguneqartarluni. Taakkua pinngitsaartinniarlugit periarfissaq ammarneqarpoq. Paasisinnaaviuk aalisartunut ilaatigut narrujuummisoqartoq? Tassa soorunami uani ilaatigut taamatut killiffeqarnermi taamatut qisuariarnerat tupiginngilara, aamma uani massakkut ukiup nutaap aallartinnerani aalisarsinnaanermut pingaartumik qaleralinniarnermut tunngatillugu akuersissutinik nutaanik maani 200 tungaanut ingerlaartunik akuersissutinik tunniussisaqarpoq. Kisianni aamma inatsit aamma nuannarit tunngaviusut malillugit ilaat itigartinneqartarsimapput. Taamaattorli aamma aalisartunngorusuttat tassa sivitsortumik itigartarsimapput. Sooruna taava sunngiffimminni aalisartut siulliunneqartut? Isumaqarpunga uani ukiortaami pisassiinermi massakkut februaarip 20-anut killippugut. Tassa massakkut oqaatigineqarpoq kisianni siulliunneqanngillat naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissumik periarfissinneqarsinnaaneranut tunngasut ilaareerput. Taava uani aalisartunngorsinnermut tunngatillugu akuersissuteqartarnermut nalunaarutip nutarterneqarnera 26. februaarimut killilimmik tusarniaassutigineqarpoq ullumikkut ajornartorsiutaasut anigorniarlugit naleqqussaanerup pinissaa qulakkeerniarlugu. Paasisinnaaviuk ilaatigut equngasoqartutut isigineqartoq manna taamanna periarfissiineq? Tassami uani periarfissiissutigineqarpoq oqarnittut tunitsiviit killilersuitinnagit periarfissaq taanna tunniunneqarpoq. Tassa suliffiit suliffeqarfiillu ingerlaginnarnissaat qulakkeerniarlugu killilersuisoqartillugu uani ilisimaneqareerpoq inuutissarsiutigalugu aalisartut taakku tulaassuissapput kisianni killilersuisoqartinnagu periarfissaq inuiaqatigiinni ammaanneqartoq taanna ukioq manna isumaqarpunga atorluarneqarsinnaassasoq. Ukumi aalisartut itigartarsimasut qanoq pissappat? Tassa soorunami itigartitsiniaannarluni itigartitseqarneq ajorpoq. Inatsit aammalu nalunaarut tunngaviusut aallaavigalugu qinnuteqarnermut piumasaqaataasut aallaavigalugit itigartitseqartarpoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut oqarnittut ukiut matuma aallartinnerani akuersissutit nutaat akuersissuteqartut ukiut siuliini sanilliullugu massakkut 200 tungaanut tunniussuunneqarput. Aamma taamaattorli suli alloriaqqinnerup ingerlanerani itigartarsimasut aallaavigalugu massakkut tusarniaavugut nalunaarut atuuttut nutarsarneqarnerat 26. februaarimut killilik taassumalu kingorna aamma periarfissaq. Tassa immaqa itigartarsimasut akuersissutinut pinissaa naatsorsuutigissavarput. Suna? Ukua aalisalerumallutik tunisisalerumallutik itigartartut akuersissutinik pinissaat naatsorsuutigissavarput. Tassami uani piumasaqaataasunut naammassinnissimagaanni aamma tusarniaanermi susassaqartut KNAPK avatangiisaa kiisalu SQAPK avatangiisaa tusarniaanermi tusarniutigineqartumik qanoq isummersornersoq taanna aallaavigalugu nalunaarut naammassineqartussaavoq kingorneriallu neriuppunga amerlasuunut aamma naammaginartumik taanna naammassineqarsinnaasoq. Yes, aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse. Qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanarlu. Tyrkiami Ankarami pingasunngormat qaartartumeerisoqarmat toqutaasut 28-usut ilaat ullumi ilisarput. Tyrkiap ministeriunera Ahmet Davutoğlu ilissinermi peqataavoq. Ankarami qaartartumeerinermi inuit 28 toqutaapput, 61 ikilerneqartut. Illoqarfimmi tassani qaammatit sisamat ingerlanerani aappassaat qaartartumeerisoqarpoq. Ippassaanilu qaartartumeerinermi kuatarit Syriameersut sakkutuui akisussaasuusut Tyrkiami pisuutinneqarput. Taakkuli akisussaaffik maannamut suli tigorusunngilaat. Katuulleq qullersaata paavi Francisip USA-milu præsidentimut qineqqusaartup Donald Trumpip akornanni silaannaq nillerluinnarpoq. Donald Trumpip USA-p Mexicollu akornanni qammarsuarmik sananiarluni pilersaarutai matumani avissaarutigigamikki. Nunasiniat unitsinniarlugit Trumpip taama pilersaaruteqarnera kristumiutut eqqarsartaaseqarani iliornerusoq paavip assuarlerpaa. Paavillu aamma Trumpip akerleriinnerat innuttaasut aamma isummersorfigaat. Yo considero que el tema de los migrantes es Nunasiniat pillugit politikkikkut eqqartuineq innuttaasunit aamma politikerinit isummerfigineqartariaqarpoq. Nunasiniammi aamma nunat tamalaat akornanni aningaasarsiornermut pingaaruteqarput. Son parte importante de las economías de varios países. Kujavartissaagut. Nanoq Kujataani illoqarfinnut savaateqarfinnullu qaninngoortoq ukiuni kingullerni takussaaleraluttuinnarpoq. Kujataanilu nannuttassat ukiumut sisamaasut 20-nik ilaneqarnissaat Nanortalimmi aalisartut piniartullu peqatigiiffianiit aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmut siunnersuutigineqarpoq. Tasiusap eqqaani saputini savaatillip hissiutini saasunneqareerluni nannumik nerineqalermat ippassaani toquttariaqarsimavaa, nannulli aatsaat qaninnguulinngillat. Toqqissisimanarunnaariartorpoq pingaartumik sikutulannikuutillugit tamakkua saqqumileriartuinnarmata. Aatsaallu nannumik qaninngoortumik naammattuugaqanngillat. Marluk unguuginnarnikuuarput siulliit taava Taakku kingulliit marluk ininnut ineqarfinnut qaninngoortussat taakku toquinnartariaqarnikuupput. Nanoq Nanortalimmi eqqaavissusertoq piniartumiit ippassaq aamma pisarineqarpoq. Nunarput tamakkerlugu 140-nik ukioq manna nannuttassaqarpoq. Kujataani pisarineqarsinnaasut sisamaasut 20-nik ilaneqarnissaat Nanortalimmi aalisartut piniartullu peqatigiiffianiit Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmut siunnersuutigineqarpoq. Illoqarfikkaarlugit agguaanneqarnissaa siunnersuutiginikuugaluarparput soorlu Nanortalimmi arfineq-pingasut, Qaqortumi arfineq-pingasut, Narsami arfineq-pingasut. Nanortalimmi aalisartut piniartullu qinnuteqaateqarsimanerat Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortamip pisortap Amalie Jessenip uppernarsarpaa. Tamannalu pillugu misissuisoqarmat annertunerusumik oqaaseqarfigisinnaannginnerarlugu. Kujataanilu nannuttassat amerlaneqanngippata kinguneqarnerlussangatinneqarpoq. Umimmaa nuunneqarnikut aamma pinngitsoornatik taakkununnga sunniuteqartussaapput nannut amerliartuinnassaginnut soorlu passaani hiistimik nerisoqararput. Tassa uanga isumaqarpunga piniartut pisassaat amerlanerusariaqavissut toqqissisimanarunnaarlugu aamma uumasunuunnaanngitsoq aamma meeraqarluni uagut soorlu meeraanikuusugut kiffaanngissuseqarluta taamatut. Meeraannaanngitsulli Kujataanili innuttaasut tamarmik nanoq illoqarfimmut qaninngortoq sissuerlugulu mianersorfigisariaqaraat Kujataani politiit ippassaq tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik kaammattuutigisariaqalersimavaat. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut. Sapaatip akunnerata naanerani silap qanoq innissaa paaserusukkukku tassuugu Qanorooq naariarpat suleqatitta Maria Kuitse Christensenip silamik ilimasaarut saqqummiuppagu malinnaavigisinnaavat. Sapaatip akunnera naalluassamaarisiuk ajunnginniarisilu.